Benid I carb fithe cara uair ag taisteal tríd an Thailand a nómh chun dul go dtí Bangkok. Fud de Harnais riomh mo chanéal cótanáid agus tarling agus muid ag tógáil grábhád bhar an tóireachta bus agus tréin thar oíche ó Koh Tao go Bangkok. Thosig an lá go luas an ifig in acha lenor múna hóige, d'agriamar ticéad ó Koh Tao go dtí an mórthír lo. Thug siad dúin go dtí an gúin. Well gacíine taréis cúpla lá an seo i Koh Tao. Ar asisiéis i Koh Tao. Tá ag amachtanis bód faring tuairta ibar a héan, tá sé gcuafar, tá stiúr ag teacht, bhí an céad ceann eile ag a 11 curtha ar ceall, tus go bhfuil an sturm seo ag teacht, anis tá sé le thuirtaréis in é, agus tá ag dulanis go Koh Phangan a rís. Tom bocht. It's land of me. It's land of me. Oh lads, níl sé fiú taréis fágáil inis agus tá míad ag dul mar seo ag rockáil cosúil le ladam sa cléamhan. Feig sé seo garbh le cóstúrim ar an slí. Agus bhí sé ar intí going dul go dtíreach go Surat Thani mar tá míad ag fáil tréin oíche a nocht go Bangkok. Ach bhí sé díalta amach in é nuair bhí mar ag ceapan, so chaithimid inis gábád fear an tuaireachta a áil seachas ceann héin. Agus níl fáin ar é seo dhéanamh. Tá an dramamín a going an leis má tá tú ag mna bhfuil tú ag brathab goma ar an bád, agus hena féin níl agus níl taréis fiú dul. Be bhí knocked out, knocked amach go luaid. Tá mé me le lema chuir fuair eile agus a car Rachel comáisiún agus Rachel agus ní is going cá bhfuil siad so Cailta déirhin ar an mád go puinte ortha ach bhíon Rachel anna brota ar fad ar na bád fear an tuairta so cíimiid inis cad a tóir lóir sa lethras Peter. Taréis gá uair tá mé taréis se an seo go Koh Phangan agus tá gá uair de le a gcuigeanis go dtí an céad bád fear an tuairta eile. Bhí sé actually ceart glór, bhí mé mar chola dramamín. Tá bhí ag dul go cafe inis. Bláisteach sa Thailand lads, hardcore enough there thing. Rockamead? I guess. Is dólam? Rockamead? It's dólam? Rockamead? Oh, tá sé ag dul. Aoife Níl. So lads, buchas a dia tá míad arás ar an halamh arís agus tá míad arás i Koh Phangan. Woo! I café éigen Starbanam i Indigo, bhí sé le 5 nóméid ag siúil ón gúin arís, so tá míad just ag fád go gáí lón agus café an seo, agus is áit furfa é actually tá sé ciún, tá anna chuid spás an seo, tá míad just ag crocha amach, tá bia even ann, so tá mi sé inis ag fáil shakshuka agus matcha, so yeah, bougie life lads, bougie life, shot on sale. As a person who is scared of boats and has seasickness, don't do this. That's it. That's it. Fórsún an eggs Benedict agus tá sé se chun gearmach ag an ó fé a céir seo. Tá sí Anna beag ach sinné caphála mar tána anna brota tá tú ébalta feicá ébalta éad a feicá ar má grúig
Is the dog focal atomic freaking raw? Tom egg raw? Tá ag rá. Tom egg raw. Agus tá rud céan ag Rachel. Extractled leis. Tá Salin. Salin Bay. Right, bhí sé sin actually an a topic ar fad. Agus inis Tommy ag seicáil seach ag gúir bád fear an tuairta ibar a dó go Dan sac Surat Thani. Tommy ag dul hainás go bhí an mór tír a ríis. Dara bógan tros sin 3 uair agus Tommy denis dohead nóméid déanach den bus ach tá sé ceangailta leis an ticéad céine so tásúlagamm meid an bus fós ag fanafling ach níl is going Tommy ag fethenis chun dul amach ó Tommy ag boga. Well, bhí sin actually ceartúir mar bhí an bus seo ag fannacht gachtaide a bhí ar an bád an tuairta sin so bhí mar sábháil a cégra mar that is cuaig nóméid déanach an taimhil an is ná ceapan go méid an taimime going chun dul gotí an stáisiún trainach ag an ceart chun dinéir aáil rih an train ihe. Fágan an train gur Bangkok ag cuaig chun an méid agus níl is gom céó fada ina méid an tros seo ceapan uair go le beidir uair agus stacht chuig nóméid so táú gom go méid glór ama going just chun beagání le ihe sulla bhágan an train tuis cumíon an tros sin 10 uair go le. Ráúir níos déanaí sa bus sin agus táid anseo ag stáisiún trainach Surat Thani. Tá sé inis le chuirtaréis se seacht tá an stáisiún seo anna bheag ar fad. Seo é níléon bíal an nuaon rud is seachain. Tá siúpa bheag saoil an sin agus sin an líad ceapníd so táid ag fáil lehras agus an sin be mí just ag dul tipin háise ag fáil bia mar tá ochras an donar. I like it because I know I like it. So former bílan atá dír gannach leis an éhain an seo just a gcóir béla rih na trainach so seo é fécinn sé anias bí tradiisiúnta, sicín, basil, ríis, garlóg. Very nice. Very nice. It looks good. Fair. Anias. Agus ní léon rud a hípa. Tá job is agus sinné is Tommy thar naisiéis sa stáisiún trainach an seo is ar Thani agus Ferry fuair amach an sin go bhfuil an train déanach le nóméid agus chuige. So cumar go 7-11 i gcóir our toasties. Sláinte Carlini? Toasties for life. Is bra like the toasties le cá show 7-11 tá siad go háling agus crispy cúpla rud a bhí ar an éha ar an train ach an is straightening éha gotíar chun seo. Sláinte. Tháinig an train faoiheara agus daim siamar ar labba, bhí mar go léir scapa amach foréir. Tá áit chun do bhála mór a chur agus tú ar an mór labba, ach bhíos ag stracailt go mór é a bhoga.
Sin rinne mé trosbeag ar an laba, tá cruacha ann chun rudaí a crocha, chun mádáin do do go háin nó sporán. Solas nach raibh ag obair in éachair. Agus blancéad agus pilúir chun puirdach. Ferréir cumádtar an solas mór ar siúil an ihe ar fad so tóg púchín leat chun do hiúla a chlúdach. Dar nóig dúsigh mé rid na hithe ní cad líam go maith ar tréin ar aon nós, agus bhí orm tros leithris a dhéanamh. Bhí sé benúsach ach lan, bhí go lúnach in asnamh ach bhí gach rud eile ann. Díomhar maidin gach éine agus maidin eile atá ann sé leabhairtaréis sé. Tá siad a gachú na lábhacha go dtí Koh Ferry so tá mé suas le bhí an seán uair go le agus tá na dúir se oscailte tá mé féice de bach. Agus Tommy an seo inis ag stáisiún tréin a Koh Bangkok. Bheith chathair uair tar éis. Rachel, Toshi, Ray. Wow. Ooh la la. Cara or is fiha. Go le. Níos déanaí nélóg ar maidin agus Tommy taréis or múna hoiga an seo I Bangkok le Tommy Croáte agus níl an lá ach taréis tosathe. Níl mé ag déanamh fí seán an seo I Bangkok. Tuis go raibh an seo faoi ró hana féin agus rinne mé fí seán ar mechanéil eile mechanéil Berry le céis na place so séáil é sin amach más má leat Bangkok a eáil. Agus leat sin é mar in dhéag Bangkok benid ag dul a bháilta nach mór beag mé dul go áit eile comma áit a bháin eile ach beag sé sin ar an ganéil eile comma. So sin é tá súil an gur brísih taitnamh as an tros anna fáda seo tá mé an seo san áide hirirtha inis nó an áide is soga le haig 10 mí agus tá sé ag teacht chun deire agus ní féidir le mé creidúnt an raibh ceann scríba nó fí seán gur bhar leat tuairdum comment chun é sinna a rá agus bhálam é sinna eáil mar nílas gom cén ceann is fearlam go fóil ach go dtí an céadát eile peáit na bhfuil sé sláán go fóil.